Straddle Stomp Sunset Roll L Side Kick Shamrock Stick Stomp ໝູນ ປົບມື Stomp Rock Back Straddle Mambo ສອງ ຊຸດທີສອງ ໄປຫຼັງສອງ ຂາຊ້າຍ Reverse Roll L ເອົາຊ້າຍ Shuffle ຂວາ Stomp ຂວາ Kick ຂວາ Tap Set Knee Shamrock Invitation Knee Leg Tail Stomp Baby Stomp Set Knee Pivot Mambo ສາມ Leg Curl Knee Kick Double Tap Touch Knee Leg Knee ມາ ໄປ ໄປ ໄປນະ ແສງຕີ ໄປ ໄປ ແສງຕີ ໄປ ຈາກໄນ Reverse Spin ຖອຍຫຼັງ Reverse Stomp Mambo ຂາຊ້າຍ ຊ້າຍ Set Mambo Rock Knee Double Knee Baby Set Touch ແສງຕີ ໄປເລີຍ ແສງຕີ ໄປ ໄປ Kick ຂວາໄປໜ້າ ຫົກ ແປດ Rock ສອງ Reverse Roll L ຫຼັງ Shuffle Stomp and Throw Tap Down Set Knee Shamrock Invitation Knee Leg Curl Kick ຂ້າງໜ້າ ວາງຂວາ Knee Up Tap Body ຖອຍຫຼັງ ສາມ ພ້ອມ Leg Curl Knee Tap Slide Kick Stomp Double Tap One Shuffle Single Knee Stomp Rock Corner Shamrock Leg Knee Tap Knee Cha-Cha-Cha Invitation Reverse Rock Corner Reverse Mambo ໝູນ Stomp ຂວາ Baby ໂອເຄແລ້ວນະ ຄາວນີ້ແສນດີຈະປ່ອຍເຕັ້ນເອງນະ ແສນດີຈະຂຶ້ນໄປລໍຫ້ອງຂ້າງບົນ Leg Curl ຈະຂຶ້ນໄປເປີດແອລອງຂ້າງບົນນະ Mambo ສາມ ສອງ Step Double Mambo Hammer Double Knee Baby Turn Step Touch ຂ້າງໜ້າ ລິກຕົວ Kick Shamrock Stick Stomp Rock Back ປົບມື Stomp Straddle Rock Back Set Set Turn Set Reverse Roll L Scissor Knee Up Stomp Twist Kick ໄປ Tap Down ຮຶບ ເອີຍ ດ້ານຫຼັງ Tap Leg Curl Turn Kick Touch Corner Baby Stomp Step Knee Double Knee Straddle X Step Pivot ສາມ Leg Curl Knee One two one one two three Tap Yes Corner Shamrock Knee Tap ຊ້າຍ Cha-Cha-Cha Invitation Reverse to Corner Baby Reverse Again ພລິກຕົວ Stomp Number One Mambo Hammer ປຸບ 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 ກຳລັງດຳນ້ຳມາຢູ່ເລີຍ ເຈັບນະ ກຳລັງດຳນ້ຳກັນຢູ່ ປຸບ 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 Kick Shamrock Kick Stomp ຂຶ້ນ ຂວາ ລັອກຂ້າງໜ້າ ດ້ານຫຼັງ Kick Tap ໜຶ່ງ Tap ໜຶ່ງ Baby Single Knee Leg Curl ໝູນຕົວ ຊ້າຍ ລົງຫຼັງ Shamrock Tap Cha-Cha Invitation Reverse Rock Corner Baby Reverse Rock Knee ໝູນນ້ຳຫ້ອງ ຖອຍຫຼັງດຽວ ເລີ່ມໃໝ່ Mambo Hammer Hammer Baby Reverse Tap Straddle ຂວາດຽວ ຂ້າງຫຼັງ ອັນນີ້ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ Kick Shamrock Stick Stomp ໂອ້ Rock Back Baby Yes ເອີຍ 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 ລັອກແບັກ ປົບມື. ເຮີ້ຍ ໃຜໄມ່ປົບມືສະແດງວ່າທຳໄດ້ດີມາກທີ່ສຸດ. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ລິເວີໂຊແອລ ຊີເຊີ ວັນ ທູ ຖອຍຫຼັງ ແທັບ ເລັດໂກ ໜ້າຫຼັງ ສະຕອມ ເຣດີ້ ຮຶບ ເອົາ ດັບເບິນນີ ໄປບົນ ໄປຮອດ ເລັດໂກ ແທັບຊ້າຍ ປັບ ປັບ ລຸກເຂົ້າ ວອກພາດເນີ ແລ້ວກໍຕີ ແທັບຂວາ ທູພາດເນີ ເຣດີ້ ຣີເວີສ ຖອຍຫຼັງ ເລີ່ມໃໝ່ ມາໂກ້ ແຮມເມີ ໜຶ່ງຮອບ ຢ່າຈົບກັນແຄ່ນີ້ ໂອ້ຍ ຄິກ ຕົບມື.